Mayambu ahanba maktada makhal mathel Manipur full story collection na Mayambu taramno uksabaga loinana ikok nona khurumjari ngasisu mayamgi ngaihak pathanabagidamakta Manipuri horror story mamuk puduna lakchari horror story asigi mamingna khulda maiba anigi lan wari asina hingliba amadi laikhidraba kanagumba kanagumbi amattaga marilina jati aibana wakhalna sagacharaga tabiriba singi ngaihak pathanabagidamakta semjaba warini haujik mayamda khudol tamjari Manipuri horror story khulda amaiba anigi lan numidang wairamgi matam aduta amaiba khongon mahak khulgi labuklomdagi karakli mahakta natana khul adugi laurang suba miyoi singsu mari mari karakli amaiba khongolna adumna khulgi labuklomdagi thabak ingkhang sururaga karakba aduta lakminariba singaduna amaiba khongonda tada di handaksi haksangchi khara sonjinbagum tawi yamna kanna narore haibasu tai kamdoriba jano haiduna hagakli matamaduda amaiba khongona ai icha sa inausa khangthrein hei khulasida leiriba mi singse mabuk yamna phatnadrene ngahan waigi matamdadi ne khulasida leiramliba mi singse onthok nganuksi janana leiram khraba poni hauti amuk toiba amadagi henanaba honabadane mi punamakse sa wonalakle henanaba honabado phai kaide adubu kanagumba amabu namthanabadi kedunungda honaroidabani khongon ki wafam madu lakminariba sing aduna bhab taba ngamlamdi matamaduda lakminariba sing aduna karino ne akhoigi ta khongon na haibiriba sibo kana khaidobu yarobagi nati ta dadabu minaga haidi fuba chaibaga yaukhibrane aduge nate mapanda fubadi unsada soklaga toido manungda fuba sidine dihe mangin heibo ai haigese ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ tamjaruba mahi asina khara khangruba hairubagi aduk hingobagi wani adumna khongona hairakpaduta taminariba sing adudaki khara naha amana adudi mama nati mama namu hanba yadabro mama da tumain toroklaga mama tumina leithoklibadu karigino ai bunga kari tawagi halluni dunida mi wakhal tadabina toroklaga ai namu hallugidro hoi amurak anirak torombadigi asum toisallaklaba aduga aisi mahakna manghandaba yadi haidana hek toroklagadi aisu madubu tumina khak leirugadra do magidu tamba wona tharaklibra natragana magidu soiba jala haibaduna ai yengbiribani henjalaklabadine torokadoriba jani aduga aina koida wafam ma haigi lekai khulasida leiriba amaiba singasigi munutagi amaiba amadi khara karan taba yaure masina maram boiraga khulasida mi taba yadaba khulama oirakpasu yaribani mahakise kanagumba miyoi amabu mahakna manghanaba simba nattaba khunja punamaga si mahano wahallagi haidana khanbagum tawba mai mali mana ngonda kaplaklibado achamba khulai nati nakhoi daga tharabadi khudakka langa doriba jani phare masigi wafamde tolasi ngakhone he ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅꯤ Manglem do makhoi mayamna wari sanaraga lakpaduda mahaksu labuklomdai karakpadagi thingdaraduna changsillaklibani maruda khongona wa do leithokhribani Manglem changsillaklaga kari wari no ne yam nuwaina mayam si
ꯆꯠꯂꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯄꯟꯊꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯗꯅ ꯍꯪꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯗꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯝꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯇꯧꯕꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯂꯥ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯕꯣꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯂꯤꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯂꯤꯂꯥ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯤꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯤꯂꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯍꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯆꯪꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯀꯩꯀꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯏꯈꯣꯏ ꯈꯣꯏꯔꯒ ꯃꯕꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯊꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯉꯝꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗꯤ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯍꯟꯅꯕ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕꯠ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯁꯝꯃꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯥꯝ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥ ꯐꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯄꯥ ꯕꯨꯡꯇꯣꯞꯇ ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤ ꯈꯨꯖꯥꯝꯁꯦ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯝ ꯍꯩꯗꯣꯛꯎꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉ ꯀꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ
mahak tumthanaba aduma honari ngahak leraka mahakna uron saron tumba horokpada mahaki haibadi khongolgi nupi adugi mahaki pambomda kanagumba amana pairakpagum tawri khongolgi nupi do ahambadadi thoina hena khaludi adubu pairakliba do karino mai tawi ing lauraga chanap lawbugum su tawri aduda natana pairakliba adusu saru sarangna pairakpagum yamna kainoma torokpaduta khongolgi nupina karino haiduna makutna marga yengrui adumna marga yengrubadadi mahak swai lauduna mamit khangpang pangakli aduga yengrubadadi karimta leramdrei mahana adumna marubada migi saru sarangi makutta marubagum saru ngakta ngairaba kak lauraba karigumba amada marubagumna mahanga thingna khibani adu mahara mami pangtholaga yenakpatadi kari amata leramdrei matamatuda khongolgi nupina khongolbu haudoksira haiduna khalli adubu mahak khongolbu haudoklamdi tumina mahaksu phajub chikatuna leiri tanja aduda khongoldo mikap thorakli araduga akoibaduda koilei ledunu yengi mado karigumba masada thokpagumna tawba jatni aduda khongolgi nupina kari torobagi haiduna hangli maduda khongolna ha kistawdeda ema nangde hojipok tumdri bro asumna hanglakpada khongolgi nupina hoi tumdri haiduna khomi khongolna kaidorage thiengene tumo kari rone hoji ingona torokhibuduba aigi khong asi para khangjing jingni mamadu sona laramlagani asai pong thuoga yengu shanai tummaga leibuna fareda mana thokpa dawjasun thawnaga warubaga asumna khongoldo mathanta murum sonbaduta khongolgi nupina kari torobagi nangbo haiduna hangi maruda khongolna hai kari su tawde haiwani tumu asumna hairaga mahakti phajub singa tumina laikhrei khongolgi nupisu tumina adumak leiri mangonda thoklibado hawjik tamsira haiduna khalli adubu khongol tumthaba yararoidra haiduna mahak tumina adumak leirabani ngaihaki matungda khongolgi nupido adumak tumthakri khongonsu tumtharakli matamaduda khongolgi masada karino khangtaba sahum ama phangba haurakli mado amaiba singi masada phangba kanagumba amana masada haibadi makhoida karigumba phattaba thabak ama toroklabadi makoi masada phawba adugumloba ihullodo mangonda phawba haurakli masidagi khongol hera mi usitaba haiduna mahak tapna mahake nupi khanghandana haugalakli asumna haugalakaba matungda khongondo tapna kumtharakli asumna phamudagi kumtharaklaga parap mapalda thorokli mapan hek jawbaga yumadugi akoibada timu laimuna kuchatchatno leiribadu khongona uri madu ubada khongona ai karaidagi lakpano kanana tharakpro nongbo silaw asumna hairaga khongona laimu adugi manakta changsinduna wari haranabu honari matam aduta laimu aduna khongon bu he ubaga khongolgi manaktamna yamna chensilai matam aduda khongolna mahakna mukutta lewa ama solaga masada satnan thai aduga mahaki sorna su haiduna kami adumna kamlakpaduda mahaki maikai tamna thuna yamna chensilakliba laimu ado mamangda chap lepi matam aduda khongolna hai nang kanana karaidagi tharakpano sengna khomu natrabadi aigi leiriba laimusing asina nahakbu taba makai thillabadi are mada nasado pungtek tuna tokani hayo kanana karigidama kathaklibano adumna hairubada laimu aduna mahaki haibati khongongi mamangmaktada manglemgi masa saktamado puthorakli madu ubada khongonna magi manglem haibasina waireko hai karigino nangna mana haiba yaribati aina haibasi munataw matung naudi magi manglem haibaduna haibadu jarono ati mingonda tawbani engonda tawbadi torkano karigumo nang mathang laklabadi aina awa phamda tahangani fare chatlo ai haige munataw horen manglemgi manak hek jawbaga nahakna aruba achauba chakthak nigidabani madu pitu phawa halloi haidu ningai tawselu cho aina nangi damuktane afaba pawtak pibirabani
aduna nang aingoda soklaganu ko chalo chalo asumna khongona laimu adubu moithem tawduna thadokri somdana manglem khongonda kari thoklom gadoribano khalubada mahak yamna nungai jari khongon donga sidi sodana siram lagani aina thakib laimu aduna khongon du machet machet chingthek tuna halam lagani khalubada manglem yamna harawa leiri mata maduda manglem ki manakta laimu adu lakli asomdadi kamdawri khongon do laimu aduda higai wa tarom laba matung damaha imung changduna tungkhrabani masidagi di manglem mahanga leiringi matam aduda mahagi laimu adu lakli laimu aduda manglem na hai ai na hai ki thabak tu nang pangthok lamna bro adumna hangluba duda laimu aduna pangthok ti haiduna khumlei manglem khangchau sauduna kari ha kari ki pangthok triba aina thabak adu pangthu haiduna nangonda ina chinakhraga kari ki damang pangthok tribano hai noi shi line haibuchi kawrma laine adum na hairapada laimu aduna manglem gi khajaida khupakna haijindura thajalli manglem chaina khol aduna amuk teba masa do naman khibna mamai do kanna paisallaga non thaduna khangi manglem yamna sauna aina nangbu kauthoklaga aingoda khut thaba hairamlaga mahaki manakta leiriba machu ado khuba mama chaisinki aduma tarpuda laimu ado pham madaida tharo ondu khangi manglemna hai aina hari basini magi khongon haidu yamathuna angasigi numita awawa piru gatabani hai hatuk labasu yai aina tamjaruba oja amaiba aduna sor satpagi lewa adu aingoda tambidabadiki aina thabaka se pangthuklibani sor satpagi lewa adu hek haibaga magi khongon haibadu aina hat ka doribani hai chalo haujimak chalo khongon bu awawa piru gatabani ngasimak mahak pul loisilugu dabani chalo asumna manglem na hanjan hairak paduta laimu aduna ai chatpa ngamlaroi magi khongol haibadu yamna hai nangna hairiba sidagi mana haibana yamna heli kariguma mahana saroknabadi nanga sidi kaisuleitana ilaina loisinkhigani hairi wafam adu tabada manglemna kayadanu yenguni mahako kauthokliba aingodadi thagat chakadra atopa maiba ora thakatun le hai masi nang amukasu chairora asumna hairaga masu adu pairi matamatu laimu aduna ai wa haigenuna taw nangna aibu ngami haiduna sanari aduga nahana khangadabadi aikhoi lai haibasidi siba naidabani aduga nakhoi di siba naibani nangbu aina kudak asida mahan basungami yana naba adumak chachi ngasigi dei chakhrage matung manaudi magi khongol haibani pa adugi manakta thananabagi damakadi aibu korokano kadai aigi jaithak adumna hairapada manglemna kari thabaksu tawduna kari gi chakthak chalo nasaktu yeningdi adumna hairakpada laimu aduna phai khangani nang asomna haram laga phamarudagi mangkhri matam aruda manglemna laini haidi mi dawna mari ka tori ine adu sunatana matung khangani ka kaidana singlaga thanami jani ko lai singsijo koibu kusilagladi lai sungawe aduni asomna khalaga manglem mahanga tawri photo loisinkhri aduga mahaksu imung changduna tungkhrabani mathangi ayukni manglemna mikap tholakpada kanagumba amana kauri haiduna mahaki haibadi manglemgi nupi to changchilakli matamada manglemna ai kanano ne lakli baduba haiduna mahaki nupi ta hangbada manglemgi nupina ho khakte khangdi laose asumna haibadagi manglem ayu angan basida kana wara bajano haiduna mapalda thorakli manglemna mapal tholakpadadi leramlibudu ubada ma khangprek khangi marup karom chabirubono kakapiro asumna hairaga khongonbu mangolda kaukhatli matamruda khongonna yare taw asumna hairaga mahana tongakliba sandal adu suri makhada thamle aduga kakakadoriba mangol adugi dharida laibak ahum lakkatuna kakhalakli tawribadu ubada manglemna he yarda taw kakapiro ai kana lei ai phidam ta puthorok nei noibo adumna haibadagi manglemgi nupina phida ama poraktuna piri matamaduta manglemna itaw se sita phambiyu
Yare yare ito. Hoy. Ado, itaw na yung ngata sida. Ita thadadana lakli sibu. Sumdaw ba ni itaw? Angang nubi kana taba yadaba mafam amatang ay itaw da haijage haidana lakjaribani. Sumdaw si. Horen ngahak lerga oraga su. Aikoi ani khulgi lokol gi manakta amutang unasi. Khul lokol manakta boroi pambi achoba ma hauridana. Adugi manakta kaubila nasik u matang haukre. Adugi manakta leiba thel machado. Aduda ibani amutang thengnasi. Swaida sum wari sanabadu nungai jati. Adugi ni. Adu haigedana lakjaribani. Adudi karam matamda unaba yagani. Itaw khonggon. Unabadu ngasi simadi yagadaba mandre. Hayeng unabadi kari kai. Hayeng di unaba yaroi. Itaw ngasi gi numita unagadabani. Ado karamba kanda yagani. Masigi mataw khonggol sina aini taw thabak singsi loina ma khangkhra mali. Magi si ayu kauthuk-laga aibu hat kadori bajala. Itaw khonggon. Kari wari bu sagadabano. Swaida sum sabda kari kaiba leibagi. Swaida sum sabado nupi angang tahan ningde dana hojik taina haijakibadu itaw bu tabi haudrabro. Tabi haudragana ai tanaba urau thrau laro kadoriba. Itaw khonggon jarani. Sumai dorasi nuthil numidang wairamdo aruda oina thengnarasi. Mayamna laurang subagi kana khraba matungda ibani khara chonthahurasi. Adamana tawrasi. Ayuk nuthilgi matamdadi wari sanabda nungairoi. Maramdi ai ngasi si migi chakchaba matarkataba. Fare itaw. Adudi nungthil numidang wairam pung manga amuk tarakpa duaida thengnarasine. Hoi itaw. Fare. Adudi ai chatlage. Soina dabini ko. Karigumba soirabadi amaiba khonggon saurakani. Chale. Asum nairam laga khonggon do parap chatkri. Matam aduta manglemna. Kari nune. Amaiba khonggon saurakani suhairami. Yeng tayadana. Ai sumangondagi tadana haiba mayu. Manaba henjalakdabadi ai tauge khangani. Asumna khalaga manglem su imungda changki. Manglemna imungda hek changakpaga mahaki nupina kari hairamino hojikidubo. Kari noba. Karana khangpono ngauri phai somna jangriba jani. Masu maiba tamningi. Aduna kari kaino lewa khara takpiyu na haiba. Arudaina nungdang wairamdu unarasina haibani. Aduda chaksini. Maiba oibase wa khraba jani da. Adumna hairakpada manglemgi nupina nangi wado oidaba gangba mali. Hojikta amaiba khogdong saurokani hairamidudi. Hai amaiba khogdong haibadine. Amaiba khonggon haibadine. Seranga turanga mina taragane saugini. Khangreda mingne gaina amaiba hogdong haibra khonggon haibra khongdong haibra kyan taponti. Manglemgi nupina murum solaga chatkhibaduta manglemna hai wathi warem ngangan lerenu. Ai chakchaba ma chakadoribani. Phiroldo amga thorang to. Asumna hairamlaga maningdomda chatkri. Masigi matung manglem mahak wakhal mayam ama khallibani. Khonggon gidubu kari tarukadu jano. Horen managa ingonda phattabaga taruktabadi aidi bera kaganise. Yengaba haidoni. Asumna hairaga hojikti manglemdo mapimoro loisinduna mahak chakchabagi haibatu chatkri. Khonggon tawriba thabak asida mahak thawai inung nungairamdi. Horen numidang thengnaraga manglenga wa chamthuknaragi khanduna numidang wairam oirakpa ngaiduna mahaksu thabai ingkhang suduna leikhi. Masigi matung matamdi asum haukibana numidang wairamgi matam jausalakli. Khonggon mahakti hainakhibagi matungina khulgi labuk adugi mataida leiba boroi pambi amadi atei upambi mayam ama hauriba adugi manakta leiba khitang paglap tawba thel aduda mahakna phamlaga manglembu lakpa ngairi. Masidagidi manglemsu cycle hambar ama tongduna thaurakli. Madu ubada khonggonna phai nang laklibadu phai. Karigumba nahakna ngasi si laktaba thoklabadi nang horen ahingdi tumba ngambagi waliti. Asumna khallaga
ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯂꯦꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟda ꯊꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯃ ꯊꯥꯒꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯀꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ngasi asidagi tokpiro haijariba karino ne itaw khongo nang hairibudbo aina kari tawrodana itawna adumna hairibano aidi itawda kari amata tawkhiba leitena itaw manglem ai loina ma khangi kedorogi nahana aigi imungda tinmu laimu thajilaklibadu ai loina ma khangi kedorogi aduna madu tawbiraklagano aduna ne kana aduno ama tawro naduna tragana ne tokega tokpiro itaw khongon nanggi sidi aingonda hekta maksingnaba mali aina tawdi hairga itawna tuwa sum hairibasibu nati itawgi sibu aina itawda sigumnaba thabak ama tawro hairibro haidi itaw haijadi itaw manglem aina nangonda fajana haibasida itawna suyaw karigumba aina haibasida itawna usit thawodaduna anam aha chuduna aingonda sum taroklabadi kaya nunganararoi fare ai masi haigina tawbani itawdagidi aina khara adumak hilamgani itawdi ngaranga handa tambani aina ne anga bisak oiringadagi sigumba hiram masida adumak lakdaba masida thoina hena wangana bi mathau tadi ko itaw khongon gi siti hekamak aingonda phongnana heta singnabagi wani mahai sibu kanana hena haibagi haibudu amuktang yengthukna si haibro manglem nanggi sibo hekamo aingonda arangnana heta singnarene singnabagi wanati tawriba thabaktu da ainati harga itawna hanjan aingonda to sum haibasibu itawgi sibu khanaba hobo natro era nanga tawba thabaktu bu nanga tawedana haibagi wani nanga tawdana nanga tawena etma aina injingdaba nati ne yengo aingonda ngarang tharlibatu nanga natro aina ilaina khangabani ne adusu ichamjanoga tharko nati tharlibado aibu haluro hajon tharakpani aina khara haibagi phabai wani mamang thakta suna hana tharakhibaduda ai kyam kuya nakhi adu phawda ina yengbiribani nang matung henjalaklabadi aphaba oiroi amaiba khongon sune adugumaga hikap tenkap posem lewadi phajana haiba mini ko tawroin tawdubi wani itaw khongol nangi sidi yamna haikhrabai wani ne phare namna hairagana hojik karino mai to ulone utpa yam pambai wara fare adu dise asumna hairaga mahakna manakta horiba pambi macha u macha singadugi masa ma thekli aduga mahakna kap ondru yengi kap amagi tangkhai mahakna chai adu thudekli aduga chai adu da lewa ama solaga manglemda hairi sa sigi chai se nanga thudekpa ngamlaba ai nakhong soga khoiramge he asumna pisak pikpa khunau bidagi hena pikthariba chaitek ado manglemda piri hariba chaitek adudi ilaina angangna phawba prek kata thudekpa ngamlagadaba chaitek ni matamadu manglemna yera sigum chaitek ama thudekpa bo haiduna taplawno pairubadadi manglem masa do thak nipa makhai son thakri chai adu phawba thudekpa di lardana thagatpa phawba ngamdabadagi mahak burup lawon leimai de tusali adubu yamna wana chaitek adubu thangatlaga thudekna honari adubu mahak ngamdri humangana pi kanglei matamadu khongonna mahai mata se ga ingoda ga so singnari ai aingoda karigo matung hek troktaba nang chaitek an laga na punji chupado thamgadabani kadai pirokse asum na haidun chaitek ado lokatli lewa ama solo matung da chaitek ado prek thudek tuna langthokri aduga khongon mahak mayum lom da chakhi khongon na mayum lom da chakhibadu da manglem yam shauna chaitek amada aigil pangal punamak chuchil halaga aibu mana apang basiba khangani mana hairaga heta tokadro nang
horen aina kaidorokpage haibadu yengo ya jaya mi usittaba Manglem masa do khoirang khoisaung na cycle adu thauduna mayum lomda hanki numedang ge matam oisalakle khongon mag phunga da phamduna karigum wakal lama khanbagum tauri matam adu da khongon gi nupina kari tawbirabage unglaga du da leibiri budubo nahan makai ti amuk toiba aina chak thongbasi jagat pina punamaki wari puthokna sari bani aduga ngasina amuk kaidorage ungaga leiribadubo hai wakal lama du khali bani ne nang si ma thokna makhelang khre hei makhelang bagi wanati nahan makai tawdaba thabag ma torokpado da haksa nungai trabra na hangjariba kashi tawde magi Manglem habaduna kari amuk torokadori bazano as yeknaba thambase nungai bam khang bajat na teda aingoda tharaknabadi phaido madu natradana angang singsida wona tharaknabadi onthokna matha saga tawrisi mi phataba ibase sumaya tawwa ore ko asumna khongondo wakhal khana adumak leiri masigi matung somdana kamdori Manglem aina di magi khongon haibadu madu loiselaba matungda khulasida aina amabe makok oina pange haiduna khali khulasigi ana layog ama hek torokpada khongol haiduna mayam chenari aina amaiba tamluba sikari amata kanadra haibanida amabu oire khongon chimanganda ba suya yadi mahana maram moraga aigi sandalambida yamna khudong thiba nangkadori mamangdasu aina malai kai khudingi timu lai mu thadok lai wukna hale adagi aisi paisa khara lakjaramnabani aisu lai wukna halaga miwesingdo har padina tedana ana layong khara tohallaga sen tanjabagi wa khaktani adubu magi khongol haibdun lai puna maktumana makha mai kaigi khunanga choudanam sindun hek thamba loisemang abdana hauji phawba I warga leidana se masi puna makmana tholibani maga namsaliba lai adu phuktok handaba yadi madu hayoragana yamna kana nakhi miyoi aduna khanglabadi aisi makhoina hingna thamaroise madugi khaluraga soina haidoktabani punamagasi magi khongol hayaduna tholiba ngakani khongon manghandaba yadi phai khangani ngasidi aruba thabak ama pangtholagi ngasigi numita khongon do loisendaba yadi asumna khallaga Manglem tumlambadagi phugoli mahana haugalaglaga mapalomda thoroke haiduna toroko matamdadi makhoi imunggi mi punamak ado nokpaga langbaga khibaga wari watai sanaduna leiri Manglemna ihe aisidi bhab ama taroredana numidang waram moisilakbagi mi punamak chai singa chadaba makai wari watai saduna leiri matam thengjelagba matamda tawdaba thabongni aigisina aisi laman khumningbagi mai chakna ngau khidana ayuk nungthil numidang aihing phawba khangjilakrabani tawrise asumna matomta murum songlaga yum adugi maning lomda lakli yum adugi maning yorokpaga maning adaida kolei leduni jengli matam maduta athapada mahana hek sanaba lai ado phamduna karigumba khara tawribadu Manglemna uri madu ubada Manglem manakta changsin sira haiduna khali adubu aina mahakchi ui haibadu khangkhrabadi mahana amu aingonda karan turan troklagani khaladuna udaba saduna mahak leithoklaga lakli matam aduda Manglemna horen amaiba khongonda kari tawsike haiduna khalli masidigi mahana wakhallama laktuna imungda parap changkhri aduduga mokhoigi yumgi thamliba yetummado kuithi thirakli matam aduda Manglemna yetumdo phangwallaktabaduda mahaki nupida yamna sauna hai yetumdu swaida yungchilaga hek thambadu krai thamkhrabagene nakhoi chi pot thamam naideda haiduna seirakli matam aduda Manglemgi nupina as adaga leibani se haiduna parap laktuna yetummado piri numidangda phi photpado phatte haiduna Manglemda mahaki nupina hairi adubu Manglemna ai kanana hairibano ha mathau tarabadi khulai khudimak loinamak sijinaba yai nana kari khangdana ha aisu haigene numidangda chafugo yanga sijinaba yadabani to sakko thonguranu asomna haramlaga Manglem mapanda thoki matam maduta Manglemgi nupina kairo masibo ngawbu ngawraba jala asumna khallaga mahaksu chakchangdomda chakhri somdana Manglem
yetum aduta lewa ama shulaga mahakna manak adai da taramba makoigi juri makhada thaba nung amabu khungkalaga nung aduta machin ado tumna ba itli hanegi kharaga tumna leibaga haujikti yetum ado machin do phadana ningthina tumle masidagi di manglemna lewa sola soloduna yetum ado takpa loro matung da mahakna yetum adugi matun ado munni yengi aduga to shi urabadi maidik thoedana pai khangani tana nang yetum masibu ngak pangam labadi nahak lai wore ne ha asumna khalaga manglem yamna harauna imunga changla i masigi matung yetum mado mahangno pham chana thamlaba matung da hojikti ahingi matam oirakpa ngaidno leikhri matam de asum masum hau kibana hojikti ahingi matam oisilakhi manglem gi imung manung punamak numidangi chai sing saba thakpa loraduna makhoi tumle hipna khrabani numidangi pung paromuk tarakpa matamni manglem yum adudagi mapanda thorakli somdasu khonggondo tumthaba yaramti manglem da mahana saikhiba aduna manglem na mangonda kari torok kadoribano khanduna leiribani asumna leiringai matam maduta khonggon gi masada karigumba ma kanagumna karigumba torok kadori haibasi khonggona masada khangakli masidagi di khonggon yama thunna mapanda parap thorakli matamadu da khonggona ngasi asida ingonda karigumba aruba thabak amadi tarokadore sai ai isang na thokchana ba karigumba kha tahodabadi yararoi asumna khalaga mahak imunglomda parap changakli aduga makhoi gi lau khawda sizin naba thangol ado mahana puduna thorakli masigi matung mahana khudai amana makok aduta yesali aduga mahana thangol aduta lewa ama shulaga makoigi yumgi makha thangbadagina awang thangbu phawba sumak aduga churi makha aduta lei mathang chingai asumna makha thangbadagi awang thangbu phawba asum lei edo taraga nipalak chingli asumna thorang punamak tawul loro matungta mahak mangol aduda khongrai chanduna yumgi yumyai adugi thongjin mapan ki mapa aduda phamlaga leiri thangol adusu chejetna paidibani asomna leiringai matam aduta asomdana kamdori manglem mahana ngasai semkhraba yetum aduta lewa mantra kaya soduna mahak karigumba khara tawnabagi damakta mapana thorakli aduga mahana yumgi maning thong aduta thoraklaga akoibaduta kolei leidu yengi masigi matungta yetum adugi manada lengiba kap ahum lom sangi lam adugi matonda pairagi tumado uru ungba hawrakli asumni tumado uru unglaga lewa ama sonduna hunchai haiduna hunki asumna hek hunkibaga yetumado mafam khangdana mangkhri somdana kamdori khonggon haujikti mahaki masada karigumba ma toroklagani haibasi nongdon atiyada torokliba sabtra aduna khangli kana amatana udrabasu rumodon atiya mathakta karino khangdaba arangba mangal amati muri tauba musuk muna mapai sing tasanduna leiribadu ubada khonggona hauji ahinga sida mahaki masada yamna sathiba khulai ama manglemna tharakle haibasi mahana khangli kuihodi mikupta mahaki manakta arangba karino khangdaba machin tumba posak amabu mahaki maikai tamna pairakli mado khonggona ubadagi khonggona lewa sonduna mahaki thangol aduta yamna kanba lewa ama sonduna thangol ado mahaki mangol adudagi chongtharaklaga sumang adudi jungi adumne hek jungkhibaga ngasai mahakna chingkhiba lei singado masa matomta jara chekhairakle aduga manungdagi karino khangdaba maisa amubu maikhu maninsing jara paithoraktuna haujik pairakliba arangba mangal adubu phajinki yomsinki asomna yomsinduna sumang aduta chabulloina ungduna matumado biri amubu maikhu thoktuna bang maikhu kaduna paiduna leiri mado thudunga chawbnati noba muk chawna uru ungduna maikhu bang kaduna leiri badu ubada khonggona kaya da mi usitriba mino yong asuk jamna mapangal kallaba sakti lereba khulai asibu mahana engon tharakpa mage sidi aibu tasengna halage khanbajani aduga maromta manglem hariba nipa asi khara makhai di haireba jani phai nahanga tharakpa khulai asi nangoda phangjaro nahangna sunnangbu
ngakpa ngambra yengjau nasagi khulai phawba ngakpa ngamdrabadi nahak amaiba urubi kari kanari sai masi ngakpa ngambra yengu hai asumna hairamlaga khongonna manglema tharakliba khulai amadi mahana yomsanduna thamliba amu maikhu chabul aduga punna tharakli haujikti manglema tharakliba arangba itungi mangal aduna mamangda aduga khongongi leiriba mahana semduna leidagi paithurakhiba amu maikhu chabul aduna manglema tharakliba arangba adugi matungda maikhu oina inaduna lakli adumna sukna mamna pairakpado ubada manglem karino asidi haiduna yengduna leiri masidagidi khanghaudana manglemgi masa manak aduda yamna paisilaklaga manglemgi thajinda thakri matam maruda manglem yamna kanwa chaina khol amaga loinana masa do sor phungatuna khangli chaina khol aduna naman khibana manglem lawa phawba ngamdana masa do musin leimaida wakhal mangduna haithakri hauji manglem thakhiba khulai adugi saithorakpa mahaki mangal sing amadi maikhu sing aduga makhol sing aduna yum adugi manunga tumliba manglemgi macha sing ado loina maktarabani ardunatana amu maikhu chabul mayam ama makhoigi imung amadadi sumang mangolda pungchai chakhaidun leiribatu makhuni su uri leichil thabagi mawongda amuba maipai maikhu sing kanun leiribatu da mayam puna mahaugatnarakli karino tawriba sibo haiduna mayam ado ipa pakhanari masidagidi mayam haibadi manglemgi macha sing ado mapanda parap chenthuraktuna yenglubu matamdadi manglem to wakhal manglaga yumgi maning aduda taraga leiramli mayam punamak karino tawriba sidi haiduna manglembu makhoigi macha singna mi lekai khangringaida imungda parap pusulakhi masigi matung mahakpu phamungda ningthina hiphalaba matungda mahakpu wakhal lakanabagi damakta yamna kana laikatnari ising maising thaduna khikchanduna masa nomduna suhaudukli adubu manglem adumak wakhal laktri masidagidi manglemgi macha singna masidi yararoi maiba ama kauksi haiduna makhoi maiba ama bu kaunabagi damakta sem sari masidagidi ahing nongai aduta manglemgi yumaludagi panglap laptana leiba amaiba amagi manakta manglemgi macanipa ahal amadi macanupa yaimado laktuna amaiba aduta haujik makhoigi mapa manglem to karino ma tawduna wakhal mangduna lehori amuktang chalusi haiduna makhoigi khul adugi amaiba amabu kauduna lakli asumna laklabada amaiba aduna manglemgi manak yausilaklabada amaiba aduna is karino tawribasidi masidi kanagomba amaga maga yamna kanna kapna khredana miduna ngambadagi magi masada thab khibadagi phibam masi oiraklibani asumna amaiba aduna khalaba matungda manglemgi manakta changsilakli araduga masidi khara luna leinen he aduba mutang ai yenge ko asumna hairaga amaiba aduna mihun thahun paiduna yengi matamaduda manglemgi nupina kari toba yaurabagi magi sibu kari oigadoribano haiduna hangi maduda alakliba amaiba aduna ibema sengna hekta hairabada magi sei kanagumba atopa amaiba amaga maga kapnarure aduna amaiba atopa aduna ngamkhibadagi amaiba atopa adugi khulaina thabada mahakse wantharibani khangjene magi sibo kari kamdoriba jano asumna hairakpada manglemgi macha singna amaiba masen heta kapnariba si karigino oja hoi sujama torokpro haidun hangrakpada amaiba aduna ye ai khoidi asigumba sei haisu haiti kasu kapna jarakti kaidubagi kapnagadoribano ibungo na noi ki na pa bungna kapnariba misek aduna laklaga lai asi khoiramdraba aduga mangoda changliba khulai asi handoktrabati phaba kobal leraroi aduna napa bungse mikup kharagi oina ai gyalak anbige ai gi thawai asi mangoda changhalaga matamaduda mahagna maga kapnariba amaibadu sungsoi soidana haidorokani matam aduta ai khoina mado kanano haibado thiduklasiko aduna thawai sinabagi thabakta changadaba polam cheram sing khara leiri ado langana badum tawrasi asumna hairakpada manglemgi macha sing aduna kari langgadarbano haiduna hangli maduda lakliba amaiba aduna lai khurumbada changadaba polam sing thawai sinabada changadaba polam sing loina mag hairi
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯧꯍꯧꯕꯗꯨꯅ ꯐꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅꯒ ꯈꯪꯉꯛꯇꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯟꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯞꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯗꯅ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯉꯧꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯃꯊꯪ ꯅꯥꯟꯊꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯤꯞꯀꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯒ ꯀꯥꯞꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯃꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯣ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯉꯨꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯄꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯔꯒꯅꯤꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯄꯔꯞ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯞꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜꯗ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯍꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯦꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ
ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯤꯇ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯡꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯁꯦꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯁꯦꯠꯄꯗꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ ꯁꯦꯠꯆꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯔꯣꯅꯦꯕꯣ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯁꯨꯝꯗꯧꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯪꯗꯦ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯇꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯄꯤꯔꯒꯦꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯖꯤꯔꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯁꯠꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯨꯁꯜꯂꯝꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯠꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯔꯩ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯍꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯔꯨꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯅꯥꯎꯒ ꯌꯦꯟꯕꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ나 ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯏꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯟꯐꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯨꯕ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯟꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ